Khumulwngni Dak Banglani simi 200 meter laiwi phermani lama. O lamatwi Belbari kami wngwi Monphuto sogwinani belai khe sampa lama. O lamatwi lainairok saisa borok thong thong hati bai Dukmali hati chanai borok laisuo. Bisi rasani slaibo kwbang o kamini lama. Buini kamio pitch ni swnamwi kwcham wngwi tei waire wai swnamjak phano o kamini lamao tabukbo it bojakya. Dubuitla twisa kaisa tongmani o lamao jaijor swnamnale hachalni kok se. Yakhrai phano se swnamwi rwliya keboni haphang. Sakthari phailiya kebo. Awar kwchar tei satung jorabo kutung, watwi jora khe harpek, yago juta twiwi sut thorsawi himnani simino lainani kaisa aital. Yang kamini mung Gupai hinphano Devendra Sordar, Gopinath Kobra tei Budu Chandra kami kaitham kwthawi hwnjakmani Gupai. Lama twngsa hamya bai derao kwlaijak lukurokni langma, manthokya twi, manthokya malkhung, bangya lekha porijak, kwrwi sebuk khlainai. Siklarokni samung kwrwi, tir, jua, raida gebengjak, samung bai mang gwdaljak. Kwrwi samung humung, romdi haching khorlaio, buphang raphailaio, phallaio, abohai bai mangno gwdal laijak. Lama twngsa hamya bai chabaikha bigra, kaijagwi manliya nukhung kahamni borok bai. Mung mankha bolongni kami. Chwrai, chakra, bwrwi tei sikla jesa phano lumwibo Khumulwngni kherengbar saknai nogono tlangnani khe tabukbo waying bai ma tlang laikho o lamatwi. Laisui manya bike, cycle tei malkhungrok. Agi member tongnai, ADC ni chairman rok akorok phaina phibikha. Bora bo nai thango, khanangnai, soningnai hinwi kok rwi thango. Aboni bagwi kok simi rwo samung wngya. Tabuk norok tamo nai? Khe chwng obo tabuk chini sorkar, a jaga chwng sibing yakarwi chwng tabuk IPFT bo chwng somorthon khaikha. Omoni bagwi chwng o pul no chwng jesa phano success khainani bagwi. Pul tai lama ta jotono. Chwng asa khaio tabuk le mane change wngano hwnwi. Chwng jehetu eko kwtal sorkar bo phaikha ba. Agi chwngya phano tabuk le wngano hai ma tongo. Chwng borokno bo asaibo tongo. Oro je o bahai lama deramani bai kami rogo tamo tamo khoti wngwi tongkhana, tongkha? Khoti hinkhe abo kwbangma no tongo, nini chwrai porinani, hinkhe iko bebsa banijyo bo khaithokliya. Hinkhe lama chaya hinkhe to income sincome bo buini sai kom nwngo. Hinkhe khorosa hinkhe buini sai bisi ma khaio chwng. Tamoni hwnmale bui 5 taka rang rwkheno hospital o sogwi manwio. Nini aguli thana hinkhe 10 taka rwkheno thang mano. Phiya chini oro hinkhe gari bo choliya. Chwng bebsa banijyo reserve rok se ma tubo, bebsa banijyo kwrwi, income kwrwi twi se. Plus reserve tumna nango. Hachal hachal ni onek rang kwbang kwbang rwi. 10 jaga chwng 100 taka nango. Obo hai rogo no ta khoti. Eke o je lama hamya wngmani bai, mane tabuk norok o agi CPM sorkar tongphuru o kebni aro thangwi mano malai kha? Lama chwng thangkha, malaikha. Malaikha, tei plus borok bo phainai phikha. Kwbangma neta kotor kotor no bai malaikha. Borok sudo aphuru kuno ya, just chwngno asa simi rwi horo wngnai, okhonai. Hai phano chwng borokno puitu kha khailai, phirok phailai khe wngya no wngya samung. Hinkhe chwng borokno naisingmang naisingmang 25 bosor par wngwi thangkha. Tabuk bo lama haino hai. O biyang thangwi phaimani nwng tabuk? Ang khe to tabuk nokni phaimani, hwnkhe yang dogano kisa manwi mungsa nahana tongo hwnwi phaimani ta. Kami rogo dogan rok kwrwi da? Kami o dogan kwrwi, mane tamni bagwi hinkhe bahai khe le wngnai hwnmani ko naising naidi obo rokno twi no, kami o dogan rok khaimiya. Dogan mal tumna bo tubui miya, gari ni bebohar khaimiya. Hwnkhe nwng sadharonte khoroksa borok bo dogan khaina hwnwi bo income khaina wngwi bo lama le kaham wngna nang bwle. Gari gura bai mal tumna nango. Hwnkhe omtwi rok bai khe bahai khe twi mana hinkhe oro just chini obo lai thangkha hwnkhe no koyang mura o kaisa thong thong bazar hwnwi tongo. Dungmali bai gana. Hwnkhe arono chwng motamuti thango phaio. Kun somoio arono hati wngwi chao, kun somoio Khumulwng Dungmali bazaro thango, omo hai ta. O yango le tamo tamo kami tong? Yango tongo chini o twi par wngwi manjakmani hinkhe no chwng Gopai para hinjago. Aboni pore Belbari, aboni pore Debra, aboni pore tei Montfort to obo o lama thang sogwio. Haikhe o je sorkar rok no sawima ni ulo bo tang phaiya hinwi khwnao. Norok kami kaisa phano tanglainai manya da? Chwng jahate sai khwna rwna kami kaisa tangnani hinwi abo sorkar se o samungno romnai miya hinkhe nwng twi ang twi borok tang chanai borok, chwng sadharon tei gorib borok, chwng bahai khe wak kongsa pai rwna poito se chini rang puisa kwrwi. Jotono se tangwi chanai borok chini oro. Hwnkhe nai naidi, kobo tisai naidi, chwng omo kun rokom haino o somoio yango kaisa kuisu twi kayaui par wngna nango hwnwi nai, omo khaina laijakmani chwng. Iko omo hai kheno choli tongo, hwnkhe twi torkha hwnkhe watwi twi torkha hwnkhe chwng jahate yang twi laisui se maya. O yakhrai twi omo bai se thangbaio. Hajar kaisa lukurokno bandewi swkango yaksi hapang kwbangma kok rwphano tal laio, bisi laio. Bisi nwichiba hapang khawibo lama rwnani bagwi kha nangmani kwrwi CPIM hapangni. Kami ganani MDC no Block Advisory Committee ni bo chairman. Yago aswk phan tongmani yagulo bo jwngjal swkagwi manliya kamini lukurokni. Chongbari ganao simi poja poja kok rwmani. Lama hamyani kok media no sanani naikhe sepsap seplainani sikrio. Haikheno sikriwi kamini lukurokno khuk muthubwi tonio. Bisi kwbangma tonphano taklai kisaswk kha kotor siklarokni yaktwi hapang swlaimani samungo yak rwui himlaikha. Rwlaikha NC Debbarmano vote. Tabuk hapang swlaijakkha. Takarjola Bidhan Sabha kendroni bising kwlainai Belbari Gopai kamini o halokno swnamwi sajogwi rwui mannai tabukni BJP IPFT hapang simino hwnwi kha poito twilaijak amchaini lukurok. Omo hwnkhe Khumulwngni Jodu Hall bwskangni lama, kacha lama. Hwnkhe yang twi o Jodu Hall kisa par wngwi phaiwi kacha lama phaimani omo. Hwnkhe oro dupla kaisa tongo, o dupla twi barna bagwi chwng mwkhang kosto wngkha. Agini simi sanlai phaima bo o CPM ni borok rok, neta rok wngkha omo hai ta khaidi ta tisadi media rok bo samani borok no kasu kasui tongo wngano omo hai ta khaidi rok hinwi tongma naisingmang naisingmang tabuk jora naisingwi tongo. Tabuk kwtal sorkar bo swlaijak kha ba chwng kha khaio manano hinwi. Chwng watwi pantwi hinkhe to emon je kosto khe par mango abo sanani moton ya. Phunugwi maliya ba phunuk nuk hakhe saiman kamo bomo hai lama abo. Abo je nungnai bo sinai. Chwng haikhe cholima tongkha. Khe tabuk ani sanmung hinkhe obono koimung je chwngno lama jaga kwbang twi riman khe ba, riman khe ba chakugo, ar jodi se o jaga malik bo kisa misa bongni tamo muchungma tong, obo bo kaisa borokni bagwi eko khaithung. Ar tei kaisa tongo yantwi shortcut lama, yantwi khe jaga kom habo, motwi bo kaisa lama khlai mankhe chao hwnwi samani omo phano khlai jathung. Lama hamya bai ajimung bangya, ajimung bangya bai cha kaham ma cha baiya, tong kaham ma tong baiya, kaham ma chaya bai kaham uansugwi manlailiya. Kuthuk uansuk manlailiya, kuchuk uansuknai, kuchuk uansugwi manya bai borok sompot chasai manliya, hamsai manliya. Borok sompot derama bai hasteni kami kamio hamkrai wngliya. Yaksi hapangni dugo kwlaiwi Tiprasa khrumpui wngliya. Aboni bagwino tabuk kwtal haphangno yachak laiwi lukurok bwskango hamkrai khatung laiwi tongjabaio tei koilaijao tabukle amchaini Bidhan Sabhao batainai NC Debbarma bo montri achukha. Tiprasa hamkrai montri bo Tiprasano mankha, abagwi kha poito twilaijak tabukle Tiprasa amchai chwngsawano hamsawano hwnlaiwi. Bureau Report, Kok Tripura. Hayo.